¿Qué onda? Estamos grabando nuestro primer video de nuestro canal 2.5. Espero que les gusten, ten en cuenta que estamos empezando y gracias. Y un intento de bombones. Para que una fogata encienda bien en el patio de tu casa, primero haz esto. Típico, siempre las pinches fogatas entra el humo en los ojos. ¡Ay, no! Otra vez, ya. No, nunca lo trates de agarrar otra vez. Para que no te pase lo que siempre te pasa con el pinche bombón que se te cae y se te quema, ¿por qué no lo pones en un sartén? ¡Oh, mierda! ¡Pero güey! Va a vender a sus hijos. Y su hijo estaba durmiendo y en eso agarró un cuchillo y lo mató, así al corazón. Entonces la Llorona voltea y en la oscuridad ve a los hijos. ¡Ah, qué pendejo! Clásico. Siempre un cabrón te espanta cuando están a la mitad de una historia de terror. Puta. Buenas tardes, no mames, ¿y cómo te vas a vida, güey? No mames. Muy bien, güey. Me caga, siempre en las mejores fogatas empieza a llover. Bueno, este es nuestro segundo capítulo. Espero que les haya gustado. Sí, son algunas de las estupideces que nos llegan a pasar. Y bueno, espero que les haya gustado. Y nos vemos hasta la próxima. No olviden suscribirse y comentar.